Aquí está Chicha la buenona practicando cómo cocinar un filete a millón. Ay, estoy ansioso por comerme ese filete a millón. ¿Y ahora qué inventa tu Chicha? Aquí aprendiendo a freír huevo. Dale, esta va duro, Juan. Aquí está Chicha la buenona practicando cómo cocinar un filete a millón. Pero Chicha, ¿y qué usted está haciendo? Papi lindo, tú sabes que viene la boda y estoy practicando cómo cocinar un filete a millón. Chicha, pero usted tiene que seguir practicando porque se le quemaron. Y tú no sabes que yo fui la que gané el último concurso de MasterChef. Eso no está quemado, eso está la carbonara. Ay, estoy ansioso por comerme ese filete a millón. Siga practicando, Chicha. Y deja que tú apruebes una palomita de maíz que yo sé hacer con arroz y habichuela. Mamá gallina, Dime, Chicha. ¿y qué tú piensas de mi utensilio de cocina? Ay, ¿y tú no encontraste otro más viejo que eso? ¿Y qué es lo que tú estás haciendo? Practicando aquí para cocinar. Tú sabes que la próxima semana es que yo me caso y yo no sé cocinar muy bien. ¿Qué? ¿Tú no sabes cocinar bien? Ay, Dios mío. Ahí te tiro juego. Ay, mi amor. Pero bien te lo decía yo, tú ahí para llevando vida en vez de ponerte a practicar. Mamá gallina, tú siempre de pesimista. Mejor ayúdame. Tú buscándole siempre la quinta pata al gato. ¿Por qué ya estamos metidos en esto? Hazme el favor. ¿Tú crees que yo voy a perder mi tiempo contigo enseñarte a cocinar? No, mi amor, porque mírate la edad que tú tienes. Si tú cuando joven no aprendiste mucho menos ahora, con esta vez. ¿Y qué es lo que tú estás insinuando, mamá gallina? ¿Qué yo estoy insinuando? Adiós, que tú tienes 15 años y te ves como una de 80. ¿Qué? Que yo me veo de 80 años y tú no sabes que a mí me dicen que yo me veo más joven que una colegiala. Tac, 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 tac. Chichi, ¿y ahora qué usted está haciendo? Aquí aprendiendo a freír un huevo, mi amor, para el desayuno, papi lindo. Chicha, entonces eso quiere decir que usted ni siquiera sabía freír un huevo. Usted tenía que decírmelo. Papi lindo, yo no puedo revelarte todo, yo tengo algunos secretos. Chicha, ahí empezamos mal, porque usted sabe todo lo mío. Y lo que tú no sabes que yo era agente encubierto del FBI. ¿Y ahora qué inventa tu Chicha? Aquí aprendiendo a freír huevo. ¡Ay! Se rompió, mamá gallina. ¡Se rompió! Tú no te quieres casar, ¿no? ¿Verdad que no? Buena abusadora.
Al fin que le hice una, mamá gallina. Al fin que le hice una, mamá gallina. Mami, ¿qué te pasó en la frente? La ocurrente de Chicha me explotó un huevo en la cabeza. Chicha, pero usted se pasó con mami. Olvídate de tu mamá y llame compañía aquí, papi lindo. Juan, ven acá, bájate de ahí. ¿Para qué soy bueno, mamá gallina? ¿Tú sabes parar? Claro, yo la tercera base de los Dodgers. Pues ponte ahí. Para. Dale. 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 Dale, dale, espérate. Dale. Ahora. Dale. Dale. Para, Juan. Dale. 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 Esto va duro, Juan. Mamá gallina va a quedar loca. Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. Mamá gallina va a quedar loca. Ahí va, Juan. Dale. Y lo que tú no sabes que yo era jefe encubierto del FBI. Agente. Chicha, entonces eso quiere decir que Y tú no sabes que yo gané el último concurso de MasterChef. Eso está. Espérate. eso no está quemado. Eso... Y deja que yo sé. Que yo. No, ella acá. No, usted. ¿Qué yo estoy insinuando? Que tú te ves. Tú tienes Que que tú ir. tienes. Chicha, entonces eso quiere decir que usted ni siquiera sabía freír un huevo. No es así. No. Ah, Juan, bájate de ahí, ven acá. Dime, mamá gallina. Oye, mamá gallina se va a poner loca. pero hazme el favor. ¿Tú crees que yo te voy a enseñar a ti a cocinar a esta altura de juego? No, cariño.